Nej ceev li ceev xwb tsis pom niag qab li, plas no ntau tiag tiag lawm, plas no. Mos tiag tiag, thaum ib peb tuaj de txog qhov no xwb plas no twb txi dua tas. Thaum peb tuaj nto plaws qhov no mas plas no mas ntau tiag tiag. Thab txhob tig tig koj pob tw los a. Nej cov nyiam nyiam noj qab. Peb cov as, peb cov tsis tshua xis na. Kuv thaij me me duab rau nej tso, txhob huas heev kuv los kuv thiaj tau thiab lawm. Kuv tseem tshuav ib lub hnab extra hnab hauv. Tais seem na. Oh, do you have a girlfriend? It's a girl and it's a girlfriend.